Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Merabañız. Bugün Qırımtatar bayraq künü. Sizni birinciden hayırlayım bu künnen ve siziñ duyğularıñız şu kün neden ibaret, ne is etesiz, bu kün siz içün neni ifade ete? Milliy, bu bizim bu qadar büyük bayram künü, bu bayraq biz içün o qadar bir muqaddes teslimimiz. Mına bizim bayraqlar atta bizim minareniñ üstüne yıllarnen asılı tura, biz onı tüşürmeyik andan. Ana şimdi namazdan qaytqanda evlerde baqam, anda-mında bizim bayraqlar asılğan tura. Halqlar ğururnen baqalar. Ne içün degende, bu bizim milliy temsilimiz, milliy ğururımız. Onıñ içün bizim ruhumıznı kötergen bir temsildir bu, Gülsüm hanım. Ana, halq pek neme, yaşlar bugün ana, nemetkenine köre Aq-Qaya tarafqa maşnalarnen kettiler, bayraqlarnen kettiler. Ana, anda da, ana, Qırımda da işte bile, er kes pek eyecanlı, pek yürekten işte bu kün nemeti hayırlay. Sizge de bayraq künü hayırlı olsun cümlege. Cümlemizge çoq sağ oluñız, Arsen ağa. Men şunı soramağa isteyim, siz endi bir qaç cümleden aytıp keçtiñiz, lâkin tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen. Mına siziñ yaşağan civarlarda bu kün nasıl qayd etile vatandaşlarımız tarafından? Bir de bir tedbirler ötkerildimi, bir de bir şeyler yapıldımı? Alo, sesiñiz coyula, neçün bilmeyim, Gülsüm hanım. Daa bir kere tekrarlayım, siziñ yaşağan civarda Bayraq kününe bağışlanğan bir de bir tedbirler keçirildimi? Yoq, bizim tedbirler işte mına minareniñ üstüne ayttıñ, bayrağımız er vaqıt asılı tura. Halqımız episi bile, er kes bir-birini körüşkende mına nemede bayram hayırlay. Ana işte bile tedbirlerimiz bizim. Halq ğururlanıp yüreler. Ana milliy bayrağımıznıñ künü körip. Alla bizge çoq daim güzel bayramlar köstersin ve tamamınen, temelinen bu topraqnıñ saibi olmağa, bayraqlarını köpek köterip yürip yelpiregen qısmet etsin. Mına bizim arzu-niyetlerimiz. Mına siziñ tüşünceñizge köre, 2014 senesinden soñ qırımtatar bayrağımız olsun, timsallerimiz olsun, e milliy marşımız, gimn ve ilâhre, bularğa qarşı böyle bizim bir baqışlarımız deñiştimi, başqaca bu timsallerimizge baqmağa başladıqmı, nasıl tüşünesiz? Siz bizge basqı etilemi, öylese onı soraysıñız dey. 2014 senesinden soñra ne deñişti? Mına bizim baqışlarımız bayrağımızğa, milliy gimnimizğa, ğayemizge nasıl yöñelişke deñişti siziñce? Bu kelgen, kelgen zulumdan soñ olarnıñ elbet niyetleri bam-başqa, amma bizim millet daa ziyade birleşe. O qayda aylansañ bizim çalğı yañğıray. Mına o camiler qapalı olğanda yer kolhozne yer tapmazdı, ev-evden toplanır der, bir şeyge baqmayıp. Atta mına bizge keçende bir cenaze çıqqandı qasabamızda, yaş bir adam, ana dersiñ karantin deyler, onı-bunı, inansañız bir 400-500 adam keldi. Ne karantinine baqaylar, ne bir şeyge baqaylar. Halq bütün bu kelgenlerge baqmayıp birleşe, ana, halqımıznıñ yüregi at başı kibi. Onıñ içün o anda dört-beş dene nemeti sürgen soylarına kimse qulaq asmay. Boş köpekim da demey. O, ana, rusça aytqanda, sobaka layet, karavan idöt. Ana, bizim halqta da öyle. Onıñ içün o bir-eki nemelernen şaşmalağanlarnen ya da Alla bile nasıl yaşağanların çapqalap yüreler işte andan anda mında. Öyle Gülsüm hanım. Arsen ağa, ya men daa şunı soramağa isteyim. Mına siz milliy arekette çoq yıllar devamında böyle milliy areketniñ veteranı olasız. Siziñ tüşünceñizge köre, bugünki bizim küreşimizni köz ögüne alacaq olsaq, nasıl usullarnen küreşmelimiz, ne yapmalımız siziñce, bu küreş nasıl şekilde keçmeli? Gülsüm, qızım, bu bilesiñizmi, bütün bizim ümütimiz, işançımız mına kelgen nesil. Soñ baqa köremiz bu yaşlarğa da, bu nesilge yüregimiz öse. Neçün degende, kimse çette degil, kimse bu Vetan duyğusından çette degil. Balalar ösip çıqalar da, ana, yüreklerine bu şey duyğunen öseler. Ana, onıñ içün nasıl usullar deysiñiz, o, qartlarnıñ bir sözü bar, zemanesine köre kemane dep. Onıñ içün biz bularnıñ aytqanına baqmayıp, olarnıñ qanunları ne yapalar, biz özümiz aqqımıznı talap etme aqqımız barmı? Özü serbestligimizni talap etme aqqımız varım? Şübesiz. Özü devletçiligimizni tiklemege aqqımız varım? Ana, begenmeylerim, begenmeylerim, biz kimseni urmayıq, kimseni yıqmayıq, kimsenen nene yoq. Biz de insan. Ana, bizim bütün ümütimiz, arzumız, areketimiz bu. İ ösip çıqqan balalar da böyle duyğunen yaşap, bu Vetan saibi olmağance biz toqtamayıq bir daqqa dep, öyle ösmek, öyle yaşamaq kerekmiz. Çoq-çoq sağ oluñız, Arsen ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Milliy areket veteranımız Arsen Ayçikov bizle canlı bağda edi.